na imbang kabigatay aming kakabsat. Iti na santo na misan tayo mandanggayan nga gyaman ni Mr. and Mrs. Mario Beramos and family, ni Elvira Rivera, Timacusi family, Maria Cristina Tiangco and family. Thanksgiving was offered by Ms. Engineer and Mrs. Demetrio B. Baloga. Special intention, Diowen A. Baloga, Nicole Luis Angela Talusig, Marieta Sinaval, May Ann E. Cortez Kenti Pamiliana. Praying for the fast recovery of Remilin Gabwat, Kastaping Intay Karkaragan, Tikarawada Rolando Habilionar, Apolonia Andring Feni, Berel Nakadi, Jeda family, Joneng, Ambrosio, Roberto, Josephine, Crescencio, Cresologo, Carolina, Stanislao, Carmen, Ken Adoracion. Tumakder tayo aming kakabsa. Daytoy tiel daw na inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, tatayo amin nga umili, intay amin ideri, ti ayat ni Diyos sa nasudi, tuyal daw ang hapili. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, agapo amin iti Ama, ti balay iken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biag ken pigsa. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, parikut ken amin abanag, ibatantay paida, iwaksi tay amin agura, tasumangot padaya. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Itangal daw rambakan tayo ti solemnidad ti panagparang ti Apo. Ni Apo Jesus imparangarang na ti kinasiasino na babaen ti bitwen, nga iso ti ari ti sangalubungan, ari ti sangkatawan. Agtalag tayo iti panagari na, italag tayo kenkwana ti amin tayo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dahito na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat.
iti napakumbabaan kunatayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko unay. Iso agpakpakaasi ken Santa Maria agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasid kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sikat, Apo mga sikat, pakawanim basbasul midot na kurkurangan ketalawin nakam kadi, nakalmesan na kempuspus Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, pakawanim basbasul midot na kurkurangan ketalawin nakam kadi, nakalmesan na kempuspus Apo mga sikat, Apo mga sikat, pakawanim basbasul midot na kurkurangan ketalawin nakam kadi, nakalmesan na kempuspus nakalmesan na kempuspus Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket ditoy nagakapya kadagiti tatawa ng imbag ti banagnak na kemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukbaban daka, daydayawen daka. Agiyaman kam ken ka, gaputin ay daklan madayag mo. Diyos na ilagitan ngari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika po mi Jesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos nga Apo Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasya
Kaasyan na kami, sika mangikap, kadagiti basbasul tilubong, awaten kataytoy, arararaw mi, ken sika si tutugaw ti makanawan ti Ama, kaasyan na kami, kaasyan na kami, gloria iti Dios, iti kangatuan, gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Heso Kristo, tinasantuan, siksika o Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, ken iti gloria iti Dios Ama. Amen. Gloria iti Dios, iti kangatuan, gloria iti Dios, iti kangatuan, gloria iti Dios, iti kangatuan, gloria iti Dios, iti kangatuan. Kumararag tayo. O Diyos, itangal daw imparang mo ti anak mo kadagiti nasyones, babaen ti maysa abitwen. Ipaay mo kadi tada kami ang makaammon ken ka babaen ti pammati. Makita minto tanaimnas adayag mo sa dilangit. Gapo ken Apo Mayso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Bumangon ka, Jerusalem, ket agranyag ka akas init, ranranyagan na ka ti dayag ti Apo. Kinasip nga tu ti mangbungon kadagiti daduma a nasyon, ngemken ka agranyag tu ti silaw ti Apo. Addan tu ken ka ti dayag ti kaaddana. Umasedeg tu dagiti pagilyan iti silaw mo. Umay tumet dagiti ari, iti isisingising ti baro nga aldaw mo. Iwaras mo ti matam, ket kitaem ti mapaspasamak, ago umong dagiti tattaom, tapno agawid da. Agapunto iti adayu adaga, dagiti lalaki nga anak mo, maubanto kasla ubing dagiti babae nga anak mo. Makitam to daytoy, ket mapnukan to iti rag-o, agtigerger kanto iti nagpayduma aragsak mo. Mayegtuken ka ti sanikwa dagiti nasyon. Agapunto iti balasi ti taaw ti kinabaknang da. Pinangpangen ti umaytu a kamilyo manipod midyan ken Efa. Agapudan to ijay Seba. Amangyeg iti balituk ken ensenso. Pakaamto dagiti tattao dagiti naindaklan nga aramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Yaman kay Apo, agrukbabtuken ka dagiti amin a pagilyan.
Apo, grup bagtukin ka, lagi namin ang pagilian. O Diyos, isurum ti ari amang hukom nga awan idumduman na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana. Tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom ket ikalintigan na dagiti maidadanes. Agari kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na. Ket aggapunto kumati agpaut kumatirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agturay to manipod iti maysa baybay agingga iti sabali. Manipod karayan Euphrates agingga iti ungto ti daga. Agisagot tu ken kuana dagiti ari ti Espanya ken dagiti purpuro. Yegtu dagiti ari ti Arabia ken Ethiopia ti datunda. Agrubabtu dagiti amin nga ari ken kuana. Agserbento ken kuana dagiti amin a pagilian. Arayaten na tinapanglaw nga umawag ken kuana. Kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi kadagiti nakurapay ken nakapoy. Isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Daytoy ti palimed. Makipagtawid dagiti hintel ket kamkameng da iti isumet laeng abagi. Awan dua-dua anadamag yun ababaen ti parabor ti Dios inted na kanyak daytoy a trabaho amay paay iti bagimbagan yu. Imparangarang ti Dios tinalimed a plano na ket impakaammo na kanyak. Saan ana ipakaammo iti idi daytoy a palimed kadagiti tattao. Ngem imparangarangen ti Dios babaen ti Espiritu kadagiti nasantuan nga apostoles ken propeta na. Daytoy ti palimed. Babaen ti Ebanghelyo makipagtawid dagiti hintel kadagiti Hudyo iti bendisyon ti Dios. Kamkameng da iti isumet laeng abagi ket mairaman da iti inkari ti Dios ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Idirita iti gloria na datay amina parswa. Langit nagaindag kanta, alleluia. Bantay baybay, indag kanta, alleluia. Init bulan, indag kanta, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Idirita iti gloria na datay amina parswa. Langit nagaindag kanta, alleluia. Ti Apo
Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paiken ka o Apo. Nayanak ni Jesus iti ili a Bethlehem, ijay Judea, idi agda mga ari ni Herodes. Iti saan anabayag kalpasan ti pannakayanak na, adda mamasirib alalaki at agadaya, anapan ijay Jerusalem. Sa dino ti ayan ti nakayanakan, sa dino ti ayan ti nayanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo, sinaludsod da. Nakita mi ti bitwen na nagparang ijay daya, kat umay kami agdayaw kenkwana. Idi madamag ni daytoy ni Ari Herodes, nariribok iti napalalo. Kastamet itonggal maysa at taga Jerusalem. Pinaayaban na nga rod dagiti pangulwen a papadi, ken mamaestro iti linteg, ket sinaludsod na kadakwada, no sa dino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem ijay Judea insong batda. Tadaytoy ti insurat ti propeta. Sika Bethlehem ti dagati Huda, saan asika ti kanumuan kadagiti agtuturay iti Huda. Tatumaod to ken ka ti maysa a pangulo a mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sangailing at agadaya, ket kinasarita na ida iti nalimed. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti bitwen. Iti kasta imbaon na ida ijay Bethlehem, ket imbilin na kadakwada. In kay sapulen ana imbag ti ubing. No masapulan nyo ipakaammuyon to kanyak, tapno innakmet agdaydayaw kenkwana. Pimmanaw da ket idaddada iti dalan. Nakita da manen day ta bitwen a nagparang iti daya. Kastaunay tiragsak da nakakita iti bitwen. Indaldalan na ida agingga nagsardeng iti ngatwen tiyan ti ubing. Simrek da iti balay, ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng da nagdayaw ken kuana. Kalpasan na, inruar da dagiti sagot a balitok, insenso ken mira, ket inted da ken kuana. Idi agawid da iti ili da, sabali adalan tinagnaan da. Tababaen ti tagtaga inep, pinakdaaran ida ti Diyos, adidan agsubli ken ni Herodes. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Layaw ti may paiken ka o Kristo. Good morning! Nakapa-check up kayon kalpasan ti tabtaba kada puyat. Ngayon na danyaw tatanga umipekto dagiti letlechon kada nya dagiti sinsinam 8 tatanga agipekto. Ti kantatay kumaga po tati piyesta tayo Epipanya anya ti Epipanya 3 Kings kunada daytoy ngam ti adda nga nagan na daytoy Epipanya anya ti Epipanya panangiparangarang ti Apo kunana dayay anya imparangarang na Epipany. Manifestation nga iso na ti Diyos, iso nga ti kantatay kuma, o baggak sa didaya, adto'y kan ti batog na, amoy yun na pangkait karoling, nininyo amaladaga nga ritay dito'y daga. Nawan impapaskwada, balbalyan nyo, bolong ti apatot, paskwayo ana imot. No hangamangted ni apong kagbalin nga paskwa nga na imot, kunana. Iso nga ti kantatay tatakuma, baggak sa didaya. Iso day kung kunata yu tatan, morning star. Nya, nakita yu di baggaken. Nga umalalis eda jilatan nga nya mo agpakas dito numalem ta pa nagtayag ti lubong. No kas ano pa nagtayag ti lubong, i-explain yun ton ta mamistra kayo mo. Kete kantatay tata baggak sa didaya inya naganan imparangarang nati kinasi asino na. Kada tayumat nga agar aramid ti day ta bilen-bilen nga kuna tayo tinagan na day ta nga os to Bethlehem event. Nganya ti Bethlehem event ni Apo Santa Maria kin Apo San Jose agdaldalyasat da apanda agpasensos pagammon ta aganaken awan ti pagyanan da nga in
Anya tinaganakan da iya kulluong jilikodan ko na di yakin ko kajiin no aganak no kaya iyo mapangkay ta kulluong talikod ijay imparabaw da di kulluong di ayanti pangananti karnero kas jay ti istorya na da jay nya katatamot dagiti maagar aramid ti Belenan. Ayam nagko-contest dati Christmas tree kada bilin dito. Diyos ko narigat pa nga 10%. Kaya datay mga agaramid ti Belen, apan damot inayon ta, osto mabalin nga ti inayon mo, gapot akulloong nga rod, panganan ti karnero, adda karnero, or adda dagijay, anya ganan, agpaspastor. Ta isuda nga rod ti mo na nga nakakita, dayjay, bitwen, ijay naganakan ni Apo Santa Maria. Timot dagiti maagar aramid ti Belen, apan damot impurrook, apan dami inayo nan dayjay tallo nga ari. Haan no adalon tayo nga nasaya at haanda nga nakita ije kulluong ni Apo Hesus saan? Oh! Apay idinaganak ni Apo Santa Maria. Idinalpas na nga sinimpan, naggigyanda pa ila ije kulluong hamutin nagawid dan Dayjay ka emergency laeng dayjay, emergency stop laeng dayjay. Kada tayo mga agar-aramid ti Belen, day tayo mga maaawatan, apan yung maingkabilidtan, talo nga ari, at darigalo na, data dagit agpaspastor, data pa'y, ay so, aging gana pa'y nga, dapay krusnan, ngiso na krusipay, pa'y kiidin ta kayanak. Haan ang dita tinakakitaan da, tanukitain nyo, kalpasan ti sumagmamanong aldaw, at da si mangpet at agadaya. Ti kunana da ito'y, wise men, 3 wise men, kunana da dyan, nasisirib. Nga apantay mo inawagan, ti talo nga ari. Kanukit kita ang di talo nga ari, haanin ang mailaok ijay. Adda jay dan abalay data nakaawi din ani Maria. Langan nga naggigyan da mo ila di kulloong, manubulan da nga data kulloong adda mo balay da. Emergency laeng kada tayo mat nagaramid kay tibilan apan nyo mainna yung tatalo nga ari ta haan sa bali nga event dayjay. Iso nga idinagawid dan napanda kasano tinaramid indaldalan ti may sanga nya baggak bitwen ngamno kita ang di senaryo dagi tallo nga ari. Siyempre handahan ang the same date dayjay panaganak na manung aldawon ta siyempre idi na ipaltiingan nga maiyanaken ti ari ti sangalubungan niya tinaramid nagbiyahe da. Hamo nga bas, hamo nga kasla kapaspas talugan nyo, tilugan da, disyerto, agdalyasat da, tagadaya adayo, digad nagdaldalyasat da, kinhaan ang taltalo dayjay. Kayam ayamot ti agbiyahe nga may sadta, disyerto nga agkampo ka, mga kahangka mga makadanon adagos, grupo aday toy ngam in represent laeng dagiti tallo nga ari, naganda dagiti tallo nga ari. Siano, Reste, dagaya tinagan na nga ta dagaya, Melchior, Gaspar Ken, anya mo jay regalo da? Sito Jane, pulutan, medyo okay, nagaragsak na garodaan. Balitok, insenso ken, haanda nga taltalo adagitoy no adalem jiwagas ti panagbiyahe da, haanda taltalo. Grupo-grupo adagitoy, taumyan da jikan kanag, ag-tent da dijay. Ay idi nakadanon dan ang kastoy tinapasama ken idi nakadanon dan nagdaydayaw dan kano kuna dan no ari da bigbigan da nga ari ni Kristo isu gaminti na ipaltiing haan nga si katikanumuan huda kunana taagga punto kingka ti mangidaulo ti ilik nga Israel inrada dagiti regalo da balitok insenso ken mira ngem adda simbol na dagijay simbolik dagijay adu pay ti rumrumwar nga mythology nga kung kunadahan lang nga taltalo nga ari adda kanupay na iyaw-awan sana la nakita ni Apo Hesus after 33 years kunana dayjay ngem haan nga biblical ay istorya laeng dayjay ngem I don't know at awanak pay mo idi da kayo ano adda kay idin manayanak ni Apo Hesusen kaya in ruarda kanukit kitaan tayo
Salsaludsudan tayo, dagay talo nga ari, no nabaknang da, nasirib da, nalaing da, indaton da. Innala da dagiti daton da, inted da, kini Apo Jesus. Kuno salsaludsudan tayo, anyamot ti ari tayo nga agdama. Naglaka nga ibaga nga ni Kristo iso ti ari, ni Kristo iso ti ari ti pamilyami, ngam iti realidad ti panagbiag no dadduma, anya ti mangriribok, anya ti ari tayo. Anya ti kangurunaan iti biag tayo. Siyempre kung natayo, sino ti madi ti balitok garod kanyayaw? Sino mangayat ti balitok? Kita ang may sa kano, hagin ko kuna kayo, no, da balitok nga agtinag, sigurado awang pa'y mabagik siguro. Kayat tay amin Kayat tay amin. Ngam awan ti balitok ko, tadi yun to ko na. Nang kay agkali ko na da kay agkalin, no, magaburang kayo ka at least awanak, ngam ikandak. Gadi, sino ti mga ti balik? Ngam no daddo magamin. Kuna tayo, wan i-declare tayo, pay nga ni Kristo ti ari tayo, ngam ti agtartaray ti lubong tayo no dadduma, balitok mataan. Balitok kinaari no dadduma, iso ti agar-ari kanya tayo. Ado dagiti tattao nga ti lubong da, kwarta. Kasapulan tay amin. Ngam no iso ti ari ti biag mo, hanga us-usto day ta misyon mo. Adda obispo nga nang ibaga idi. Ampay mo't nga natay. Iji diocese na idi ko na evaluaten nyo, dayay mayat nga agpadi nga seminarista ko ma, no naggapo ti sobra arigat, adda tendency na nga karopropati, kwarta. Sadto say haan met, tanudad duma, dagitay maadda mabalin na, karopropad na laeng ti, kwarta. Kita no nagbubukol ta rupa na, 20 pesos datangan dahi tayo ni coin. Haan uri niya ti trabaho tayo, adi nga may nga padi ka eskula ako na sinaludsod na, mano ti income yu ditoy, mano baybayadan nyo kuryente, kunakmet kanya na, jak amo, isuda mo ti mang bilbilang ti kwarta ti parokya, ikandak la ti allowance ko, jak pay amo no pa makita mo iji papanan na di angam isuda maka amo. Kadakkel ako na kuna magkanya ng insong bat, iti misyon tayo, hamo nga pampanunutin nga minti kwarta. Tanuwan nga kwarta ti pinanuno mon, agbaliw di misyon mon. Amin. Uray da tayo. Agtrabaho ka. Anya, gobyerno man, wano kumpanya, whatsoever, anya nga, regular nga trabaho. No tila da di panunot mo ka kwarta, di sweldo, hampay nga may bagay di sweldo, kanya trabaho, nakarigrigat. Agkurkurang. Inya nga agkurkurang ka na alam tabunos mo ka, impaunat mo nga dagos tabuok mo. Sa kanto agriri na panan nga tatay bonus ko. No kwarta lati pang panunutan tayo, no iso ti agar-ari kanya tayo, marigrigatan ka. Marigrigatan ka. Kas pangarigan, naging tataray ka mga kapitan. Ganas mo ta kapitan ka. Awang problema. Ngam tapno laang agonorarium ka, di ka pa'y mapan-ag-duty mat, di ka pa'y mapan-mang-opisina, o rin ka damot tanod, agon honorarium damat. Diyan mo ila kwarta di panunutem, wrong mission. Da kayong agtrabaho at gobyerno. No kwarta ti agar-ari di jay pusom ay apo. Narigat ti mission tayo, kamali ang mission tayo. No isulat imang determine ti biag tayo, ay awanin anapukaw ti lubong tayo, awan ti pudpud no nga mission tayo. Kada ito'y kakabsat, haan adakes, ulitin tayo, haan amadi, ngam no iso ti priority amin panagkitkitam kadagiti tattao, ay awanan delikado. Maikadwa, no anya ka di mission tayo, anya ti agar-ari kanya tayo. Ni Apo Jesus may nga ari, iso da jay, no iso agar-ari, andi ay inted na nga bangbanglo propeta. Nya? Insenso, ay jay inya na bangbanglo mira, propeta da jay. Mabalin tayo nga agbalin a propeta iti kakabsat tayo. Mabalin tayo nga agbalin nga napudno a propeta. Nga mabalin mo't ang false prophet haan. Kasano ti agbalin nga propeta, no maupupay ni kabsat mo, papigsaom tinakam na to umangat.
No maababak iti lubungan, ikam ti inspiraram, tapno agsubli, diregtana. Haam mo nga ikulasay. Amo yun ikulasay. Datayo mo gamin no daduma, no nagkamali nga nagbasolon, imbes nga auunam ni kabsat mo, agbalintay nga propeta nga, la agsubli ka, agpakawang ka, ayatan na ka ni Apo Diyos. Tikaro na magka-false prophet tayo, imbes nga kayat nati agbalbaliw, kayat nati umasidig kini Apo Diyos, guy-guyaban tayo mat, ikugkugtar tayo mat. Imbes nga inspiraram tapno agsubli, si kamot ti mangitupwak. False prophet dayta. Nagadupay ti false prophet niya. No apay mat. Nagagaganas man tiri na no daytay si kati umuna nga makaichismis di chismis niya. Oh. Si kati umuna nga mangipos, oy mare, masikog ka no di anak na aywan. Ngam no si kati maikalima, awan na banawag ka. Amumin ko nada, iso nga nagganas tiri na no si kati umuna nga makaipablaak di pagkapsutan ni kabsat mo, propeta ka nga pudpud no. False prophet dayta. Haamo mo nga business nga maapay pakarikrikutam. Ni kabsat mo, imbes nga alangunam amom, di may sala nga kamali. Uray nagkamali ni kabsat mo, uray nagbasol ni kabsat mo, no amom nga alangunan, mabalin nga agsubli. Ngam na impablaak mo, imbilag mo, mabalin nga uray may sala nga sao, madadaol di biyag na awan di moralidad na demoralize isunan, mabalin laang ti may sala nga panagsao tayo. Iso nga no daduma, ti kunak nga ruden nga no, hang importante na mo nga ibagan. Ngam adda mo dagiti agsasasao, di da mo pampanunutan no inya jay, kung kunada. So dagiti di kunada nga nagsanga ti dila na. Sa bagay, kung na laki di dayjay, nalakati agipapan no aramid ti pagi, basaran. Iso nga sumanao ka to cover up your own. Diyay, adumatikas jay, sumanao ta apaya, kabkabiran na gayam, di pagkapsutan na, kabkabiran na gayam, di aramid na, false prophet. Kano dagito iti agar-ari, dito'y puso tayo kakabsat. Haan nga maka-umay ni Apo Isus. Kakita nyo di simbolik na. Inala da di regalo da, uray ari da, adda turay da, adda laing da, adda sanikwada, inted da kini Apo Esos. Mabalintay mo't nga aramiden, anya da jay. No anya di agar ari di pusom, no anya di struggle mo, mabalim mo nga ited, ikatem ited mo kini Apo Esos, tap ni Apo Esos, umay agpisto di tapusom. Ngam no nakasulat ngamin dagitoy, haan nga makapisto ni Apo Esos di puso tayo. No dagitoy ti priority tayo, sansanikwa, dagitay grudges tayo, saksakit tinakem, haan nga makastrek, haan nga agtaeng, haan nga makaapon ijay puso tayo. Isungarod nga nagmayat, tatapyasta na, kung na imparangarang na, no naiparangarang ni Apo Isus Kingkan, idaton mo ikatem, ited mo kanya na dagita nga pakarikutam, tapno, makaapon, makapagyan ni Apo Isus di tapusom. Amuyo tibungan na no adda ni Apo Isus tapusom, automatic agbalin ka asilaw, kasla baggak. Amuyo ti baggak. Gibitwon, jadakkel abitwon. No umay ni Apo Isus king ka, automatic nga tibiyag mo, mainspiraran na dagiti tattao, ranyagan na dagiti tattao. Agbalin ka nga star, kanyada. Ngam nasulpang taka-arubam mo, no ni kumarim mo, no ni kumparim, kaya mo ti makakita ti star ko namon, panalteekam tamuging na. No, datayo, no adda ni Apo Isus dito yan, agaranaar ka, rumanyag. Kitain niya, kita man ta kaabay mo, paludi pamlaeng dadi na kanto kagura, adda nga taranyag naon. Naglidem. Kita ang kaabay mo ka naglidem. Napayaan niya ti pakarikutan na, no adda ni Apo Isus, uray no adda problema, uray adda sakit mo, adda pakarikutam, ado dagatay pagdandanagam, no maikat dagitoy nagyan, ta agtaeng ni Apo Isus dita, agranyag ka.
Nagsaya at ano daytay no makita na ka kumati ka aruba muno di pagtrabahuam ka uray dala sumurot nga agranyag ti rupa da nga nagmayat ko ma. Ngam na sumungsungad ka nagrupanget da ay ka delikado ka. Sumangsangpot ka pailaang ko. So no adda ni Apo Isus kanya tayo rumanyag lumagan uray adda problemam uray adda pakarikutam. Iso nga ti misyon tayo met, no, sinilnagan na ka ni Apo Isusen, agbalin kamot asilaw ti lubong. Kasano ti agbalin asilaw ti lubong. Datapay la pa nagrup-rupa mo na ka makita da, wow. At damot ada kiti daduma sumungsungad ka pala ang nagmayat ti apros na ala kumare alamanang apay nagmayat ta buok mo tata. Oh. Manumo ginastom. Bagay mo, nagganas mata di pang pasaltog mo niya. Kasta kumaka na yung tibuok mo, nagmayat. Pautang ay dakis. Dakisan. Damagayam masamang balak mo gaya, magin ko na. No di ka kabsat, no sumrek ni Apo Isus, isang nga nuwak ni tamtagtaeng ni Apo Isus king ka, mainspiraran tayo ti lubong, malawagan tayo ti lubong. Sika ko maama ka. Lagi ti pamilyam, asawam, ti anak mo. Nood na ni Apo Isus king ka, makita dati ranyag. Sika ina ka. Ranyagam ta pamilyam, ije trabahom. Iti panakilangan mo kadag iti tatao no sumrek ni Apo Isus king ka, automatic mariri nada nga daranyag. Kasla maiparparangarang nga adda ni Apo Dios babaen king ka. Ngem no sa bali nagyan na ay kaawan Han ang agarana ar Apolos. Sumungsungad ka, likliklikam ni kumare, likliklikam amin, apaya, kasi siyempre, may sa dautang mo kadakwada, 2024, natawa na nang! Ikarigatam nga ibiyag, ikarigatam agranyag nga road. Kamay may salat itulbek na adata kakabsat, kas ano ka nga agbalin nga baggak kadakwada. Pastor kam ati baggak dito eh. Iso nga rod nga tarupam ka, ay tumadamdama, agpicture kay ito, ang uri ka napintas. Nagpintas ta background, tarupam, nakasidungot, apaya, diya ka mo, di mo laaglawagan. Agpicture ka, nagmayat ta background na, ngamsi ka, malasin mo latama, dito umis-isam nga, haan nga nakastrek ni Apo Isus. Padasin nyo, no piyesta na, imparangarang na, saludsod umuna. Na imparangarang ka din ni Apo Diyos kingkan, nga isuna ti arim. Noon ko na, nakastrek ka din. Nawaknitan ka din, kaadda ka di paglugaran na, pagumukan na. No, adda na gumukan na, tiwagas ti panagbiag mo, agranranyag ka. Daya ti saludsod. Makitam ka dagi-dagi tao nga, maranranyagan daking ka. Misyon tayo dayjay. Alata taga po tayong parangarang nakakabsat, agbalin tayo kumamot nga bitwan nga naranyag iti tunggal maysa. Idaano niyo, iturong niyo ni Apo Jesus no ayan na, tambit bitwan ka nga rod. Iya si Dagyo ni Apo Jesus kadakwada, ta si kangarod ti baggak, si kangarod ti agranranyag. Ngam no, sa balit insang po mo, no grupanget da no makita data katataom ay sus jak ammo no kasano hala kakabsat awis na no nagranyag imparangarang na namnamaen tayo met nga naiparangarang magkada tayo ammun ani ammo tayo nga nagparangen kurang na laangan di panangibiyagen panangiburayan alaranyagan nyo ti tunggal maysa iyawid yo ti ranyag na. Sapay ko mataamin nga, madano niyo, masarakan niyo, guminawa da, gapo kada kayo. Gapo kada tayo. Handa ko mamang agrupanget, agapo kada tayo, naggapupay nga nakimisa. Nagrigat mo't ang ibagada nga, kagap-gapo na pa simbaan, apaya, makapasipnget. Ang kumamot, adatay kumaat mangi danon. Tiranyag ni Kristo kadakwada ala misyon tayo dayta kakabsat awis na ikarkarigatan nga ibiyag ikarigatan nga iburay ngam no inawat mong Kriston naranyag na katilubong kastao ni Kristo. Padayak-yak tayo ti pamati
Mamatiak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao iti Ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao, tinapaypay so a Diyos, naiyanak sana naparswa, Diyos akas metlaeng iti Ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet anailansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biag, iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay ko mararag iti nailangitan nga Ama tayo, iso nga nang iparangarang ti Anak na kada tayo kas silaw dagiti amin a nasyon, ken mamagbalin ka dagiti amin at tattao nga anak ti Dios, ken mangiturong kadakwada iti gloria ti pagarian na, kuna tayo iti tunggal panggep, Apo denggem dagiti kararagmi. Idawdawatan tayo tinasantuan nga iglesia, iso mangitalkan ti Apo, mangituloy ang mangiwaragawag, tinaimbag adamag, tapno kanayon kuma si Aamo, ti misyon na akasilaw ti lubong, kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti saan pay ang nabunyagan, ken saan pay ang mamati, tapno masarakan da kumati, dalanda nga agturong, iti mangisalakan, kumararag tayo iti Apo. Apo denggem dagiti kararagmi. Idawdawatan tayo ti pagilyan tayo, tapno kanayon asiririing, dagiti pagribingan ken annong tayo akas Kristiyano, ditoy Asia ken adupay ti maawis a mamati ken Kristo, gapo ti pagpatulad tayo, kumararag tayo iti Apo. Apo denggem dagiti kararagmi. Idawdawatan tayo dagiti misyonero, tapno babaen tinaanep apan nagtrabaho da, maawis da iti tutulong tad adupay a Katoliko, iti amin apasit ti lubong, iti panakaisaknap tinaimbag adamag, kumararag tayo iti Apo. Apo denggem dagiti kararagmi. Idawdawatan tayo dagiti mangidadaulo kadagiti amin na pagilyan, tapno saan da kuma a mabulsek, nga agiinnagaw iti bileg, turay, kindayaw, no diket itrabaho da ti panakaipaay iti kalintigan ken hostisya, kadagiti amin a tao, kumararag tayo iti Apo. Apo denggem dagiti kararagmi. Idawdawatan tayo dagiti masaksakit, iti bagi ken panunot, nang runa kadagiti umasidigen ken patay, tapno masarakan da tinamnama, ken ni Apo Jesus sa Kristo, iso ang nagsagaba kinatay, saan agapu iti bukod da abasol, ngem gapu kadagiti basol tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem dagiti kararagmi. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo.
Apo denggem dagiti kararagmi. Dawatin mi ken ka uman nakabalin a Dios, ababaen ti manayon a pannulong mo. Agranyag ko man ni Kristo kada kami, itaarambakan mi ti pannakaiparangarang na ti sangalubungan. Sapay kumatagtali na ed kami ti silaw na amang iturong kada kami ti pannakaisalakan. Dawatin mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga apo mi. Idatun miken ka apo, nagsagot mi anan mo, pagyaman miken ka managparabur nga ama. Awatem pasang tuemida, daytoy tinapay pasan tuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka, ket sapay lakuma tamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o ama, daytoy tinapay pasan tuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka, ket sapay lakuma tamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o ama, idatun miken ka apo, ragragsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka managparabur nga ama. Awatem pasan tuem idat, daytoy tinapay pasan tuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka, ket sapay lakuma tamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o ama, ito'y tinapay pasan tuem kuma, ken daytoy arak ngay taing datun miken ka, ket sapay lakuma tamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o ama, idatun miken ka apo, panagdaydayaw miyata taong, pagyaman miken ka managparabur nga ama, awatem pasan tuem idat, daytoy tinapay pasan tuem kuma, ken daytoy arak ngay taidatun miken ka, ket sapay lakuma tamay kariday ti padaya,
apang supapaknit kinadungom o Ama. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ya po awaten na kumadag iti daton kadagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawaten mi apo takitaem kad asiaayat dagitoy isagot mi, yata sa anen abalitok insenso ken mira ti idaton mi, no dikat ni apo mi a Heso Kristo nga ipatuldoda, isumet laengen ti iroknoy mi a sakripisyo, ket awaten mi, iti panagkomunyon mi, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti apo at dakuma kada kayo, Kasta ko mami. itag-ayo dagita puspuso yo, Nadadans tagay ti Apo. agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay amay karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin gatag nanayon a Diyos, ta ita nga aldaw imparangarang mo ti misteryo ti pannakaisalakan mi, iti sidong ni Kristo, tapno malawagan dagiti nasyones, tatibugbog tong nga anak mo idi immay akas tao, amatay kat agtaeng iti bait mi, pinabaro na ti biag mi, babaan ti pannakiranod mi iti dayag na asaan amatay. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, gat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin apaswa. Ti langit ken daga napno iti pakaidayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabii danangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, ta daytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon na tulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang mi, ti ipapatay mo. O Apo, aging gaiti, iyaay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, gatag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parairayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amaming adat sa dilangit, mataytayaw kumatinagan mo, dungteng di pagarian, matungpal tinakim mo, dito'y daga ka sa dilangit, when dito'y daga ka sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basbasul mi, akas me pamakawan mi. Ti basul dagiti nakabasul kada kami, di nakammet baybayan ngau manugot, iti sulisog keti salakan nakam iti dakes.
Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Kukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti agnanayon na di tuwag sarday. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Cordero ti Diyos, amang ika kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ni Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, idem kada kang ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyat, unti may salae nga sa paimbagton ti kararo. Apo Jesus, may ka, dito'y puso kag naed ka. Ikutan to'y biag kukin kararwa, tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadwa po, tarabayem maladay to'y numo.
tapno agserbi ka si pupudno, aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo, iso aputi biyag ko, keti asim, iso aputi kired ko, keti bilin mo, iso aputi bagnus ko, nagturong kinapudno. Tati ayat mo, iso aputi biyag ko, keti asim, iso aputi kired ko, keti bilin mo, iso aputi bagnus ko, nagturong kinapudno. Sila maputo'y panunod ko, pakirdem ka dito'y nakim ko. Yagi mapuday to'y kinakurapay ko, titalik ko ken kaidatun ko. Iyawat ko ken katiyamin ko, usarem ka daputoy adipen mo. Isurum ngagbyag itilinteng mo, hinagtalik laeng ken kauapo. Tati ayat mo, isu aputi biyag ko, keti asim, isu aputi kired ko, keti bilin mo, isu aputi bagnus ko, nagturong kinapudno. Tati ayat mo, isu aputi biyag ko, keti asim, isu aputi kired ko, keti bilin mo, isu aputi bagnus ko, ngagturong kinapudno. May kumani ka man, O Diyos ko, amin amin na parikot ko. Tas ikalaeng, O Apo, tiyam mo kamakatulong tino mo. Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko. Tas ikalaeng, O Apo, tiam mo kamakatulong tuyno mo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama. Arakupen nak ngarut nala, sakbay nga inak nga iwawa. Agpasaga ngarut ken ka,
man sa bali pimananam nama. Arakupen na ngarutala sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Apo iturong nakamkadi iti amin at tiyempo kendiso, babaan tinailangitan apan nilaw mo. Ipaay mo kadi tabigbigan mi ti kadda ni Kristo iti daytoy nga Eukaristya, ket mapasudi, ti panangipateg ken panagayat mi ken kuana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Dios anang yaon kada kayo iti sipnget ket inayaban na kayo iti nakakaskas daaw alawag na. Ibukbok na kumaasi aayat kada kayo ti bendisyon na ken pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti pammati inanama ken ayat. Amen. Pagbalinen na kay kumaasilaw kadagiti kakabsat yo, yan tangay napudno kayo apasurot ni Kristo, ket itangal daw nagranyag tilawag na itisipnget. Amen. Sapay kumatakalpasan da iti abiyag, makadanon kayto iti ari abinerbirok dagiti magos, babaan tay bitwen, ket iti na indaklan aragsak ni Kristo nga Apo, iso ti silaw a nagtaod iti silaw. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasanton a misa, intayon agserbi asilaw kadagiti kakabsat tayo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin na po. Agyaman tay kinagragsak tay ti amin na paraburna. Biag nakitinten na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay kaysa ti sidong na. Amang ibunan nag itinay